Une fleur imperméable à la nuit, dialogue de Marthe et de la servante. Marthe. Ce soir, puisque je suis seule dans mon jardin et maîtresse de cette nuit provençale, je vais demander aux fleurs et aux arbres de me dire ce qu'il y a derrière cette haie. Je jouerai à la devineresse. J'ai mon arme avec moi, cette lampe qui est à mon image, solitaire et simple. Le prophète n'est pas celui qui prédit l'avenir, il est celui ou celle qui dit ce qui n'aura pas de fin. Il rappelle, d'autres l'ont vécu avant vous. Il dit du siècle qu'il est naté de choses éternelles et peut-être aussi que ce qui est sera encore. C'est pourquoi le prophète interroge les fleurs. Leur rôle est court. Le texte est éternel. Toute chose ici, toute chose ce soir. Les allées dispendieuses, l'odeur récurrente des belles de nuit, les mésanges qui ont fait leur nid dans la boîte aux lettres, les écuelles du chien retournées par le vent. Toute chose est prétexte. Prétexte de quel texte? C'est à moi de le dire. Quand l'ange reviendra, je lui demanderai des nouvelles de mes disparus. Il me dira, l'amour je te le rendrai. Je lui dirai, je ne l'ai pas perdu. Je n'ai été séparée qu'aux yeux des hommes. La risée sur le bassin m'a suffi. Une dame blanche chantant dans la nuit me soudait à l'expérience. J'aime la nuit sur mon petit jardin. Ces pierres sont à leur place. Ces arbres sont les miens. C'est moi qui rassure cette herbe. C'est moi qui soutiens ces branches. L'encouragement de cette allée, le sens même donné par l'accord de ma main à son outil. Parce que c'est d'un geste répété qu'on apprend la mort. J'aime la nuit sur mon petit jardin. Je deviens la parole qui fait traverser la nuit aux créatures sans voix. Cette fleur, en mars, le forsythia, elle ne s'éteint pas. Son or est un défi à la nuit. Elle s'est gorgée de soleil tous les jours dans le recueillement de ses pigments. Avec la nuit, elle n'est pas dépourvue. Elle mord l'ombre. Moi aussi, je suis un démenti à la ténèbre. Qu'est-ce que la ténèbre? Les alliances dissimulées. De là où je suis, j'ordonne le monde. L'herbe devient rêche. C'est qu'on crucifie les musiciens. Le cyprès s'assombrit. Il y a un livre élagué. L'olivier n'en finit pas de révéler l'inquiétude des fils du ciel. Sa tête est comme celle d'Orphée, battue et détachée de son corps, verte, livide, lapidaire. Il déplore que l'on meure avant de savoir mourir. D'autres arbres, autres réponses. L'amandier pourrait dire qu'un mot s'est perdu dans un patois. Le vieil homme qui le disait a rendu l'âme. Les gardiens s'endorment. J'aime que le romarin me dise avec la peine de ses inutiles fleurs bleues que la rage s'est émoussée, que l'orgueil a courbé la nuque. Pourquoi faire chanter à mes plantes le chant du désert? C'est parce qu'elles peuvent en chanter le contre-chant. D'elles, j'admets le chant de la défaite. Elles ne s'y plient pas de bon cœur. Elles, mes fleurs, me le disent en souffrant de toute leur poussée. J'accepte de la rose l'annonce que je refuse aux hommes. C'est que les arbres et les animaux disent d'un même mot ce qui passe et ce qui demeure. Le grand tilleul a parlé de sa voix tutélaire. Il y a encore enfermé dans l'écorce l'Ariel de la revanche. Une jeune fille exigeante pourrait le libérer d'un coup d'ongle. Lui et la tribu des espoirs inonderaient le monde et de ses cerisiers viendrait une joie insoupçonnée. Ce qu'il y a à découvrir, je le trouverai sans chercher. Je ferme les yeux, je me gorge du silence indispensable et la chose vient à moi. Ce que j'accueille, seule la verdeur peut en témoigner.
le seul triomphe est de s'émerveiller d'une nouvelle ramure, de la résistance de certains bois, de la persistance de certaines feuilles. Mon jardin dit le mal du monde et dit le remède du monde. Mon travail. Regain. On ne trouvera jamais de titre plus beau. Et il n'y aura jamais de ciel plus transparent que celui de mon pays. Et il n'y aura jamais de soir plus triomphant que le soir provençal. Il n'y aura pas d'étoiles plus fanfaronnes. Il n'y aura pas de joie plus enflammée que la mienne quand je suis au centre de mon carré de terre. Le grillon est l'étincelle de mon bûcher. Le crapaud lavandin connaît le sens de mon sacrifice. Parfois je lâche mon outil, l'oreille étirée vers le haut, l'aigrette entre mes épaules se réveille, mes mains affinent leurs épines, sur la pointe des pieds, la lèvre mordue est condamnée. Revoilà le vent qui approche, le pays lointain qui abat la cloison abjecte, le vent qui permet de manger le soleil. Le vent qui permet de manger le soleil, c'est celui de mon anniversaire. Mon anniversaire, c'est cette cruauté à laquelle je réponds de toutes mes dents. Mon anniversaire, c'est la fête où je fais peur à la peur. Cela vient sans prévenir au cœur du travail et de l'heure muette. Mon ange vient combattre encore. Que voulez-vous que je vous en dise? Vous qui ne m'en demandez rien. J'aime mieux en parler à mes buissons, j'aime mieux en arroser mes pierres. La rage conquérante d'une jonquille, vous n'y croyez pas? Parcourez des nicheurs de faux semblants, moi je reste. Je brûle, je m'enracine dans l'anniversaire de ma victoire. Victoire ici, tandis que vous fouillez le monde. On n'y retrouvera pas la maille filée, on n'y débusquera pas le germe de désunion. La planète noircira avec son mystère. L'homme, s'il a le dernier mot au bout de la langue, n'arrivera pas à le dire. Moi, ce que je connais, parfois me suffit. Pourquoi le travail, si ce n'est pour l'ivresse de l'accomplissement? Pourquoi la fête, si ce n'est pour l'ivresse partagée? Pourquoi le crime, si ce n'est pour l'ivresse de mettre à bas les lois du jour? Pourquoi séduire? Pourquoi marcher? Pourquoi brûler? Pourquoi soigner? Pas un geste, pas une aspiration qui ne soit le vin de ce que nous cherchons. L'ivresse. Cette floraison fait perdre connaissance. Je n'ai vécu que pour ce relais de paroles. Je n'ai vécu que pour le ricochet du souffle sur ma chair. Je ne vivrai que par l'adoubement de ce carré de terre. Où sont ceux que j'aime? Voilà cette floraison que je demande. À ces événements de mon jardin. Où est Usa, qui était le plus beau? Où est-il? Il meurt de tout son long. Cette vigne arrachée me le murmure. De quoi meurt-il? De fatigue, je crois. Il a multiplié les expériences sur sa poitrine de terre. Le sol est devenu stérile. La terre d'origine n'était plus assez dense pour embrasser les racines. Il s'est débauché, déchaussé. Les insectes et les êtres grouillants viennent à lui. L'espoir est moins pour lui que le poids de son corps. Il a festoyé comme un buveur de sang. Je le reverrai. Il reviendra, drapé et flou comme un mort de bas-relief. Ce qu'il me dira, c'est qu'il n'a rien vu de là où il était. C'est que la présence a posé son pied d'appel sur son front et l'a piétiné. Un autre en aura eu l'usufruit. Je regarde l'arbre arraché. Une jeune fille a connu, grâce à toi, ce que je voulais dire. Une jeune fille, vois ce que je veux dire, dans le chiffre que j'ai imprimé sur ton visage de statue. L'avantage de la statue, c'est qu'elle meurt éternellement. On peut voir le drame du périssement éternel en marche. L'horreur de la jeunesse a trouvé son mot, la statue. Tu n'as pas su ce que tu donnais. Plus exactement, tu ne jouissais pas de ce que tu donnais. Une chose était ton fait, Usa, l'ivresse du sépulcre. Ton seul talent était la jeunesse.
Où es-tu, Pierre? Une religion s'est bâtie sur un jeu de mots, le tien. La pierre a appris à avoir un nom, le tien. Je me demande ce que tu peux bâtir quand je vois ce muret, sa mousse, les verveines bleues qui déjantent le quartz. Pierre, tu voulais compatir encore, écouter encore, Pierre. Tu ne voulais rien vivre pour toi-même. C'est le jardin qui travaille et que je voudrais te dédier. L'effort de mes semis, l'effort de mon tuteur, la résistance de la treille, le fil tendu pour le linge. Ce n'est pas transmettre qui t'incombe, mais prendre le poids des douleurs de pierre, des amertumes de pierre, des regrets gravés dans la pierre, des malheurs dont la carrière est introuvable. Le poids dont on tombe un jour de tout son long, le sac de pierre, l'âne qui porte sans comprendre quoi, et contre toi, le ricanement, parce que cette besogne est grotesque, parce qu'il n'y a pas d'âne pour se charger de certaines charges, parce qu'un kilo de chair est moins lourd qu'un kilo de pierre. Où es-tu, Nour? Le sang est-il sur tes mains comme un maquillage de parade? Reviendras-tu de cette course descendante? Voilà l'ombre de l'homme qui grandit sur le mur. Ce qui, dans ce jardin, me parle de toi, c'est la sauterelle. Je me revois enfant, les entourtillant vivantes dans un panier. Et puis, quand on y mettait le feu, la sauterelle criait d'un ton suraigu et magnifique. Notre ivresse atteignait son comble quand le cri sortait du petit brûlot. Je vois tes yeux révulsés, tes bras tétanisés et ces paroles sur tes lèvres. La vie est brutale et je fais comme la vie. Je me donne à moi-même cette chapelle de sang. Profaner n'est pas l'ouvrage des petits. Toutes ces belles choses, en reviendras-tu? La braise passe d'un coup du rouge au blanc. Mais où es-tu? Et toi, mon dernier frère, où es-tu? Où es-tu au reste? C'est au vent, à la façon qu'il a de s'ébrouer dans les cyprès que je le demande. Le murmure des levées, je t'avais dit, sois le gardien de cette parole. Elle ne vit qu'en se passant. Dès qu'elle est immobile dans un cœur, comme dans une loi, la parole devient calcul. Si tu n'envoies pas tes mots au désert, ils engraisseront. Tous ces mots que tu as jetés dans le creux des rochers, tous ces baisers pour le marbre, je pense à tes cheveux battus par le vent comme l'herbe inquiète. Je veille sur toi à distance. Parle, voilà. Tous, je les ai vus aujourd'hui dans ses feuilles et dans ses branches. Le forsythia est d'un or effroyable. Tout le jour, il est la lumière même. Il se gorge de l'or du jour. La nuit vient, mais lui reste fier. Il rend la joie qu'il a prise dans ses pétales. C'est pourquoi je lui dis tous les soirs, mon petit arbre imperméable à la nuit, je suis comme toi, un témoignage indispensable. Je cueille une de ces fleurs jaunes et je remonte l'allée. Autour de moi, le bleu, le noir, la terreur, les insectes et cette étoile brillante entre mes doigts. Je pèse son labeur, je goûte sa réponse, j'applaudis sa persévérance. Le jour approche et je vais m'éteindre. Vous les hommes, soyez fiers. Les oiseaux sont fiers. Les iris sont mauves. D'un magnifique orgueil, vous peuplez la terre. Ne vivez que pour cette tache de couleur supplémentaire que vos cheveux et votre peau donnent au matin assoiffé de couleurs. Vous vous étonnez des fleurs, mais voyez les couleurs merveilleuses des peaux et des cheveux.
Écoutez-moi, humain. Le ver luisant a peur d'avoir mal en allumant sa lanterne, tout comme vous. Vous êtes un émerveillement pour l'obscurité, tout comme lui.